Kei a ngah dingin a kilawm masa zong hi lo in ah, a ngah masa ci-in ah hiah Doctor Mangno i siapa hi a, amah in ah neng ngaih takin ah hong hawh tak ciangin ah lunglah dam in ah lungsim khat ah lungbang nuam lo phial a. Ahi zongin ah siapa tawh i Kawlgam lamah zong ka na kithei pha mahmah uh a, tua kong thugen dingte pawlkhat mah zong amah i tung pan a ka ngah ci ni. A diakdiak in ah Rick Warren laibu 2006 pawl in ah amah in ah hong teikhia in ah, kei bang tu ciang dong ka pastor sep kum 10 sung bangah a tamzaw in ah tua Rick Warren i laite pen a base den ka hih manin ah, amah tawh hih lai munah kong kituah khak zong lam khat ah Pasian geelna hi ding hi ci-in ah amah tungah zong lungdamna lianpi om hi cih hong pulak nuam masa ing. Tua bek tham lo in ah hih ZIS ah hih bangah hun ngah theih nading hun hong gelsak upate, makaite le pawlpi mi khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdamna om hi. Tua in ah i hunte pen hong cing pianpian in ah, i zaksa thu khempeuh zong Topa'n tuni ah eite a dingah hong deihsak vive maw taw. Thute late pen tua ni tak ciangin ah tua teng kigen ding a, tua teng kisa ding a, ci-a gelkholh hi loin, Topa'n a hun hun ah eite hong hopih nop thu le late hong zaksak ahih manin nakpi takin ah i lungdam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ken thu tampi tak gen hong sawm nawn lo ing a, ahi zongin ah hong sawt khak le la, Kha Siangtho hong ompih dandan ci ding hang a, ahi zong ka leitung lungsim tawh sawtpi tak gen kong sawm nawn kei hi. Tua ahih manin ah i sim ding Topa kammal Lai Siangtho mun thum hi in ah, simsuk pah ni in ah, Isaiah a lian 6 a neu 8-na. Tua ciangin kua sawl ding a, eite a dingin kua va pai ding ahi hiam? Topa cihna aw ka za hi. Tua ciangin ken, hih lai-ah kei om ing, kei hong sawl in, ka ci hi. Tua ciangin ah, a nihna, Timote masa a lian 2 a neu 4-na. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. Tua ciangin ah a thumna ah, tuni a diakdiak in ah Tuiphum pawlpi in ah a uatsak deuh ci ni in ah, pawlpi khempeuh in ah zong i phawk, bel phawk veve ni in ah, Zatsan, Sangmang Zatsan in ah a bulphuh Lai Siangtho, Lungdamna Mate lian 28, a neu 19 panin ah 20 sim ni. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksak in, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. Topa in simkhia ama kammal a thakin ah eite tan ciat dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni in ah hiah om ing, Topa kei hong sawl in cih thubulphuh dingin ah kong teel hi. Sangmang Zatsan in ah, hiah om ing Topa, ka vengte na sawl in ci lo a, maw taw. Ka lawmte na sawl in ci lo in ah, ka inn nuaipa a piangthak mahmah mipa na sawl in ci lo in, kei tektek hong sawl in na ci ahih manin ah, Kawlgam mite in ah Pasian thu a mu a za ahi hi. Halleluiah. Amen. Topa in hong telsiamsak ta hen. Amen. Kei hong sawl ing a ci mi hong om kei leh, eite in ah Pasian mu thei lo hi hang cih pen thu masa i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop in ah, Lai Siangtho sungah, Thuhilhna a lian 12 a neu 13 sungah, mihingte hong kipiansakna thubulpi pen Pasian zahtak ding le a thupiakte zuih ding hi. Thu nih na gen hi. Piancil a lian 1 a neu 26, 27-nate i et ciang, mihingte hong kipiansakna hang pen Pasian lim, Pasian a sun dingin, eima lim eimah hong sun dingin bawl ni ci-in ah Pasian kampauna mu hi hang. Topa Jesu in ah thukham lian pen itna na na gen a, Mate 22:37na sungah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna, na hatna khempeuh tawh na it in, nang pumpi na it bangin ah na vengte na it in. Itna nam nih na gen in ah, tua pen thukham hi in ah, thukham nam khat ci-in ah, nam khat suah leng zong hi thei. Tua hi ciangin ah, sawlna khat, thupiak khat na nam leuleu in ah, tua pen tua i sim Mate 28:19, 20 hi a, note vak kawikawi un, mi khempeuh tapidaw suaksak un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na na phum un. Tua ahih manin ah tua teng a gawm tak ciangin ah Pasian mizat Rick Warren in ah leitungah pawlpi lian pen na phuh nop leh thukham a lian pen zui inla, sawlna a lian pen sem in, thu nih mah na na gen hi. Thukham cih tak ciangin ah itna nei ding hi, Pasian it ding, vengte it ding hi. In ah siapa hong gen a tamzaw in ah kitel in ah, nam nga hong suah lakah, a khatna Pasian it ding, a nihna vengte it ding, a thumna ah Pasian na sem ding. Okay? Jesu sun ding mah le. A lina ah Pasian na sem ding, a ngana ah mite kiangah Jesu tunpih ding. Tua nga teng pen, Rick Warren in ah ama kammal mahmah panin ah nam nih a suah kik takteh, thukham lian pen zui inla, thupiak lian pen sem in, tua hi leh na pawlpi hong khang lian ding hi ci hi. Tuni in ah pawlpi ading i ngaihsut kawmkawm in ah, ei mimal nuntakna ading in ah i bulhsuk nuam a. Tua ahih manin ah, thugen siamte in ah, Mangte in ah kammal khat na na zang in ah, joy, JOY, joy cih lungdamna na neih nop leh, a nambat khatna ah Jesu mah te, Jesus, a nihna ah others, a thumna ah yourself. A khatna ah Jesu koih den in ah, a nihna midangte adingah a sepsak ding nu, midangte adingah a sepsak ding pa, mite adingah a nungta ding nu, a nungta ding pa na hi lam kitel peuh lecin, lungdamna a kici a cingtak pen na ngah ding hi ci. Topa nong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah tuni-ah i gen nop thupiak thu nam nih, mihing hong kipiansakna sungah thu nam nih, nam tampi sungah nam nih a kiseh ziau pen bang hiam cih leh, Pasian zahtak ding, Pasian phat ding, Pasian pahtawi ding, Pasian bia ding. Tua pen thu khatna hi in ah, a nihna pen hong sawl nasep sem ding. Tua pen sep lo a phamawh hi. Tua thu nih a gen nuam hi hang. I gam sungah i muan mahmah hi i siapipa Reverend Doctor En No i kammal ah tawm a en kik hi pak lehang, hi pak lehang. Amah in a bang gen hiam cih leh, Tapidaw nuntakna pen kahlei cial li in ah kikhen thei hi ci. A khatna pen Damascus kahlei cial hi in ah, Sawltak a lian 9 sungah kimu thei a. Paul hong kikhelna Jesu tawh maitang a a kimuh lianna hi. Tua ahih manin ah Tapidaw tampi takte sungah Jesu tawh a kimu taktak lo, nungzui min pua, thu um min pua in ah, Judas Iskariot bang a maw tawh Jesu tawh kimuh cianna a nei lo. Nungzui dangte pen a kimuhna kitel in ah kician napi in ah, Judas Iskariot pen a kimuhna, Jesu tawh kimuhna kician khol lo in ah, a tawpna amah pen a lehtai a hamsia mi khat hong suak mah ve. Tua ahih manin ah i Tapidaw nuntakna pen Jesu tawh kimuh cianna kahlei cial sing masa ding hi hang cih i siapipa gen hi. A nihna ah teci panna ci-in ah tua pen 18 sungah om in ah, Philip le Ethiopia mangpa i kimuhna hi a, tui le Kha Siangtho tawh suahkikna teci panna. Tua bek hi lo in ah i nuntakna sungah Jesu Khazih in ah eite hong uk, hong honkhia, i gumpa i tanpa hihna, i hih theihna bangbang a teci panna hi. A thumna tak ciangin ah Emmaus khua paina lampi ah ken Emmaus khua kahlei cial ci-in ah siapipa na gen a, tua pen Jesu tawh tonkhopna hi a, a kammal simdetna hi a, a thute lungngaihna ahi hi. Tua ahih manin Tabitha nuntakna sungah Lai Siangtho khawng i nusiat khak a, Pasian kammal khawng i nung lamah i koih khak leh maw taw, tua kahlei cial pen i sik ding kisam lai hi cih phawk ding hi hang. Tua ciangin ah ama thu sung nopsakna ahih manin ah Pasian i phat ziahziahnate, amah tawh kizom a thu i ngetnate, a kammal Lai Siangtho i simnate in ah hih Emmaus khua kahlei cial hong gen ahi hi. A lina pen Calvary kahlei cial ahi hi. Mite a dingin i hihna khempeuh piakkhiatna kahlei cial hi. Tulaitak Zomite dinmun ka et tak ciangin ah Kawlgam sung thu-um mite ahi zong, tua ciangin ah a diakdiakin ah tawmvei sung Malaysia kong tangtak uh ciangin ah Malaysia i mipihte i dinmun sungah ahi zongin ah, tuate hih laitak ah ahi zong, Pasian phatna le biakpiaknate pen nuam kisa in ah, khangnote zong lawp thei mahmah in ah, Pasian kibia a, nakpi takin ah lungkimhuai, lungdamhuai in ah thangahhuai mahmah ka sa hi. Tua ahih manin ah ka galzak tak ciangin ah ei Malaysia, Singapore le Kawlgamte sangin ah, USA a i Zo mipihte khawng, nakpi takin ah worship lamah khangto zaw lai hi ci-in ah kigen in ah nakpi takin ah lungdamhuai hi. Tua pen den a i thupatna bangin ah gen ni ci lehang, ei mihing pianna i sep ding nam nih, Pasian bia ding le hong sawl nasep sem ding hi in ah, a nambat masa i sepna, i biakpiakna, Pasian i pahtawinate, ama thu i lungngaihnate ahi hi. Tua ahih manin ah tulai-ah i minam sungah, i kalsuanna sungah i kisap lai khat pen hong sawl nasep i sepna, tua pen, kalkhat sem lo hi lo in ah i sep zia en kik hi lehang, tawmkhat i hanciam beh ding le i kisap beh ding hi kha ding hi ci-in ah ka pulak nuam hi. Nung in ah Bible Society ah, i GS buah hi Sia Khuai Lam in ah internet ah lai khat hong khai in ah, tua pen saklam a, Lamka lam a i mipihte, salphate i kivui ni le ci, CCOC hong nusia, Ngai Za Siam i a sih ni ci, tama khat tua a kituak hi ci, tua kituak lian hi ci, thulamdang khat in ah, aman hong khahkhia hi. Tua mualsuang ka et tak ciangin ah ka lungsim hong lawng khat bang hiam cih leh, tua Ngai Za Siam 1988 a sih hun in ah amah kum 19 a pha hi pan zen ahi ve. In tua in ah ka lungsim tampi tak hong thawng lo hi. Tua laitakin ah, Malaysia hun ka zatna sungah zong ka gen pen bang hiam cih leh, tu laitak i Zomite sungah, khangthak khangnote sungah lungdamna thu a genkhia ding mi, a kuankhia ding mi kikaikhawm in ah hi lehang, kum 19 a pha pan khangnote sungah kidok hi lehang, kizawn hi lehang, kisam hi lehang, kua teng i paikhia nuam ding hiam? A zenzen in ah teel ding khat nei in ah, neisak in ah, bawlsak in ah, na pumpi kuankhia ding maw, Ahih kei leh kum khat ai mission nasep nading teng 10, ahih kei leh teng 10 le teng 5 khia zaw ding. Nang ut bangbang te lo ci-in ah, kum 10 le kum 9 pan a nuaisiah khangnote naupangte a teelsak hi lehang, mihing 10 lakah khat a kuan ding i kingah ding hiam? Mihing 100 lakah khat a kuan khia ding i kingah ding hiam? Tua pen ka lungsim ah ka phawk thu khat ahi hi. 2015 kum in ah, Buankhua SDBA khangno thusin om a, tua lai-ah mission, youth and mission tawh kisai Sia Lian Sian Mung in ah hong hilh in ah, thupi kisa mahmah in ah tha kingah mahmah hi. Thusinna hun man tak ciangin ah siapa kiangah ka thudot in ah bang hiam cih leh, ahih leh sia aw, tu-in ah i gam sungah khanlawhna le lawpna tampi tak hong piang ta a, lungdam huai hi. Ahi zong ka ngaihsut takteh ka vei thu khat in ah, CCOC hun lai-a Pasian na a kisep zah, lungdamna thu a gen ding mi i kingah zah in ah, tu-in ah khangthakte sungah mission veina a kingah zo lo bang khat in ah ka lungsim ah khansa in ah, a gentehna in SDBA gam sungah, TBC gam sungah lungdamna thu a genkhia, a kuankhia, mission a kuankhia mi pen kitawm mahmah lai bang khat in ah ka ngaihsun hi. Tua ahih leh hih mission veina pen nidang a Zomi tapidaw masate i veina zah veina i neih kik theih nading pen i kisap bang hi ding hiam? Bangci leng hih khamangthang veina pen hong piang kik ding hiam ci-in ah ka na dong a, siapa in ah kei zong tua pen ka theih het loh ka kankan thu khat hi ci-in ah hong dawng hi. Tua khit takteh, tentan kah teng khempeuh tawh thungetkhopna kinei in ah bangbang ahi zongin ah ci-in ah SDBA khangnote in ah mailam ah Pasian ading ka nuntak zawh nading uh, Topa ading ah hih theih bangbang ka kipiak zawh nading uh ci-in ah, sia teng siamte teng thupha kipiasak in ah, thu kingen khawm in ah, khangnote lungsim sungah zong tua phawkna khat om ahih manin ah, khitui naptui hon khat mah tawh Topa kisuan hi. Tua ahih manin ah tuni-a i gen nop, i lungngaih ding, ei Zomi khangthakte sungah i lungngaih ding, i deih in ah, i Topa hong sawl nasep pen kei va kuan ning ci-a a dawng ding maw tawh a kuankhia ding mi i kisam kha ding hiam? Kua teng va kuan ding i hiam maw teh, Topa'n tuni-in ah eite hong sawl hi ci gen nuam hiam? Canada gam Toronto khuapi ah pawlpi lian mahmah khat a phut leh, amau pawlpi bek in ah missionary khatvei khat in ah 400 ta bang a khahkhia, Dr. Oswald J. Smith a kici pa in ah, hih lungdamna thugen ding pen a taktak in ah mikim sep ding hi. Tua hi teh nang zong kuankhia a na va gen ding ahi hi. Nang na pai theih kei leh nang tangin khat na sawl ding hi ci. Tua laitak i gam sungah pawlpi a lian mahmah, inn 100, inn 200, mihing 200, 300 a pha pawlpite in ah zong missionary khat nangawn i puakkhiat ding haksa a kisa dinmun ah i om hi. Tua hi takteh i Pasian in ah bang lampang panin ah, ahih kei leh bang dinmun panin ah, ahih kei leh bang ciangah ei mat hong pia tam ci-in ah ngaihsun lehang, i minam sungah pen a kisam mahmah khat om ding hi. Hih Oswald J. Smith in ah a gen lai khat pen bang hiam cih leh, pawlpi cidam nadingin ah zatui a hoih penpen in ah mission sepna hi ci-in ah gen in ah, amah bek ahi lo, Pasian mizat leitungah tampi tak gen hih kammal pen na na zang uh hi. In, Leitungah Khristian pawlpi a lian penpen a phutzo pa David Yonggi Cho in ah zong hih mah a na zat kammal hi. Tua ahih manin ah Zomite sungah tu laitaka cidam lohna, nainganyi lamah cidam lohna tampi om hi. Tua ciangin ah biakna sung mahmah zong cidam lohna tampi om hi. Local pawlpi neu khatah zong cidam lohna tampi om hi. I et kawikawi tak ciangin ah cidam lohna tampi om hi. Malaysia kong tun tak uh ciangin ah dot loh sasa in ah pawlpi mite sung panin ah nupite in ah hong gen uh a, ei mite sungah a diakdiakin hih Malaysia sungah pen khanglo dingin kingaihsunin, lawp dingin kingaihsunin, khangnote in worship nuamsa pan lianlian in ah, music-te zong nop ci-in ah, ka laiguai i pawlpi nuam taktak ei ci-in ah gen kipan lehang pen kikhen hi den kei hi. Zomite sungah hih pawlpi kitap pen bangci leh bei thei ding hiam cih nupite in ah amau i feeling pen hong gen hi. Ahi zong tuni-a kei kong gen thute pen direct in ah gen sam lo in ah hunpi ka ngahna ah ka na gen hi. Tua ahih manin ah i minam sungah na khempeuh ah Zomite sungah cidam kikna khat hong pian nadingin ah i mission maban pen khatvei veh kik lo ding hi hiam cih u le nau a kuamah ciat tungah kong zon nop thu ahi hi. Tua ahih manin ah hih kha bangcang veina a kici bangci deih thei ding hi hiam? Pasian phatna biakpiakna sungah nuam i sak laitakin mihing hong kipiansakna a hang nam nih, Pasian biak ding le Pasian it ding le a thupiak zuih ding, a thukham zuih ding le a thupiak zuih ding. A thukham zui in amah it in amah i biak laitakin amah i phat laitakin ah, Topa aw, bang hong semsak nuam na hiam ci-in nakpi takin thu ngen a i ki-ap ding a kisam hi a. Kha Siangtho hopihna le lampihna zui in ah ei sep theih ding ciat tua hong thupiak lawhcing takin i sepsawh nading. Nang le kei mahmah kuankhia lungdamna thu a gen ding a, sangmangte nung a zui ding a, Topa in hong sawl ahih manin ah ei kuankhia thei lo hi leh ei min tawh missionary bangzah khahkhia ding i hiam cih pen i minam cidam nading, i kithoihdam nading a zatui lian pen hi kha ding hi. Halleluiah. Amen. Topa in hong telsiamsak ta hen. Amen. Sia Lian Pui in ah Mizo gamte i mission hatdan hong gen zel in ah, ka lungsim ah etteh tak cing ka sa hi. Presbyterian te bang pen teng li kim bang om in ah missionary a 3000 bang in ah khah ci mawk ahi ve kum khat a maw. In Mizo gam Baptist te bang hi leh teng nih thum hi, teng nih val bang, 2070 bang pha in ah missionary 1700, 2000 kimkim bang khah uh hi tuak hi kum khat in ah. Tua tawh ka tuat tak ciangin ah i Zogam hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, Singapore, Malaysia le nitumna lam gamte hi ta leh, Tedim kampau Zomite ci diak se lehang, teng bangzah i pha tam, tua teng i missionary khah pen 1000 bel pha lo dingin ah um hi ngei. Khup Topa le mission laibu ka et tak ciangin ah i gam sungah a pawlpi zui le a miphazah zui a missionary, mission khahkhiat a hat pen ci mawk ni na hiah. Sanggam RC te a bel tel lian keng in ah, a ki-at kha lo ai tam tawh lo, hi EBC ahi zongin ah, AG ahi zongin ah, tua khit teh saklam ah hiah i sanggam Zote pawlpi a kipan pawlpi khempeuh phial, i Zogam a pawlpi khempeuh phial, a tamzaw i mission tangthu a kiciamteh hi in ah, tua Sia Dawng Lo laibu ahna sungah in tua zui le tu laitak a dinmunte tawh ka et kak tak ciangin ah, missionary tam a khahkhia penpen, Mi tawm mi tam zaw in ah Zangkong a Full Gospel te mah a hat pen hi mawk hi. Amau local pawlpi khat in ah a zaval a khahkhia uh. Tua khit tak ciangin ah i Kawlgam sungah i sanggam ZBCM te in ah amau association sagih kigawm convention khat in ah missionary zaval bang nei manin ah, amau zong a hat zom in ah ka tuat hi. In ah a diakdiak in ah Tuiphum sung bang ah pen TBC bang in ah za kinei nai lo hi missionary pen. Tua ahih manin ah, tua bang i gen tak ciangin ah a quantity cia a tam bek zong a gen nuam hi kei a. A taktak in ah hih veina om hi leh mihing 10 lakah khat pen a kuan ding a kingah ding hi hang cih pen kei ka san zia hi. Tua hi takteh ko Maizawl pawlpi bang pen, thu mimal 130 bang kipha in ah missionary khat bek a kithauh zo hi pan hi. In tua mah zong genpih in ah pawlpite tungah ka nei hi. Inn 10 le inn kua khawng kipha in ah, eang Pasian hong ompihna tawh kum 2, kum 3, kum 4, kum 5 bang, siate in ah makaih in ah a kigen tak ciang pawlpi mite sungah zong veina a om in ah, tua bang dan in ah missionary khat a beisa kum 2 khawng a kipan in ah kithauh zo hi. A hang in ah tua pen a tam nai hi lo hi. Tua ahih manin ah i minam i thoihdam nading i mission khan ding hi hang cih pen tuni in ah, a cingtak lo kei phial zong in ah ZYC Gospel min tawh hong pai kote i masuat thu hi a. Pasian in ah mailam ah khangthakte sungah hih veina hong piak a ahih leh kum 100 sung bang i mission nasep zia ding pen master plan gelkhol in ah khangnote in ah na sem ding hi hang cih pen a thak in ah kizawn nuam hi hang. Khuk kum 100 cin tawh pen lungkim a, ei mun ei san ciat ah Pasian i biakna tawh a lungkim dingte hi nai kei a. Mate. Doctor Enno i kum zalom 21 takte, kum zalom 21 sung ah Zomite i mission nasep zia ding cih thulu tawh, Khup Topa le mission laibu sungah a lai a ka lungsim ah mang thei lo hi. Siapa in ah bang gen hiam cih leh kum 100 bang kha gamta hi tak ciangin ah Zomite sungah mission nasepna pen tangzai takin ah i sep kul ta hi mate. Tua ahih manin ah, Ciaman a genna hi kum 100 pawi sung bang a pen mihing a muanhuai 30 bang kikaikhawm dingin ah mailam mission nasep nading pen planning suai pah lian in ah tua tawh nasep takin ah kum 100 khit ah kum zalom 21 ah Zomite mission nasep zia ding pen suai ngiat in ah kalsuan ngiat ding hi hang cih pen a gen thu hi. Ahi zongin ah kua pawl kua pawl i gam sungah i minam sungah nakpi takin ah thanemna om lai hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua hi takteh mailam hun ah pawlpi kideidan cih zong om se lo in ah, hi cei le Zomi Khristian sungah, Zomi Christian Council cih bang pawlpi khempeuh kizopna khat bang om hen la, tua in ah na dang i sep khop kei le zong mission na sem khop in ah, mate, missionary a kuan khat pen thum thak khat a ngah leh ama i Pasian in lam a lahna zui a, ama makaih zia tawh a pawlpi, Jesu pawlpi hi lel ding maw tawh, a Baptist, a Evangelical te kul nawn lo maw tawh, Khristian pawlpi khat hi lel ding. I Kawlgam sungah mihing tan 50 val om in ah, seh 100 suah seh khat, seh 10 suah seh khat kihi nai lo ahih manin ah i sep ding nak tam mahmah hi cih pen a kitel hi pah ziau hi. Tua ahih manin ah Sangmang Za Sante bang, Sangmang Khup Topate bang a veina a nei nih le thum om hi lehang, li le nga om hi lehang, i veinate sungkhia in ah kikum khawm in ah nakpi takin ah mailam i mission a dingin ah a geelna kitangsam hi cih i pulak nuam hi. Tuni-in ah Tapidaw thum khat ciat i hihna sungah nang le kei i Topa in ah bang ciangah hong koih ahi hiam? Hih lungdamna thugenna ah nang na kihel nai hiam mate? Thungetna tawh ahi zongin ah, piakkhiatna tawh ahi zongin ah, lungdamna thu na gen nadingah Topa hopihna bangzah na za hiam? Tua pen mission kuan dingte bek hi kei, pastor sem dingte bek hi kei, upa sem dingte bek hi kei, a piangthak khat Jesu Khazih tawh maitang kimu khat na hih leh, Siapi Doctor Eno cih bangin ah, tua kal li peuhmah na sik lo in ah, na tapidaw nuntakna kuai tung ngei lo ahih manin maw taw. I Topa Jesu kammal in ah thukham khat le thupiak khat hong neihna sungah, thukham na zuih hangin thupiak na sawl, mate sawlpina na sep kei leh na tapidaw upna kicing nai lo ahih manin, nang Topa adingin ah na sep zia ding na tel nai hiam, mate Topa hopihna na ngah nai hiam cih kong dong nuam hi. Ka thukhupna dingin ah, 2014 kum ordination hong kipiak ding tak ciangin ah, lunggulh mahmah, deih mahmah ka hih hangin ah, mimal thanemna tuamtuam zong nei ka hih manin ah, kei pen Pasian sathau nilh takpi dingin ah kilawm ding ka hiam ci-in ah, inquiry paite zong pen tungah zong nolh khol lo napi ing in ah, tua ordination hun a cin ma kal nih sap khawng in ah ka lungkia lua. Ahih tak ciangin ah bangbang zong nolh ding ci pong ka hi ve. Innkuanpih nu kia, pawlpi khuate kia va gen mai sin aw. Hih pen sang zo kei mai ni ci pong ka hi ve. In ah launa khat hong om pong e maw. Tua ahih ciangin ah i zite cih tawh i muang mahmah sam, ahi hangin ah i zite cih tawh vai a beng ding i sam lo maw taw. Tua ahih takteh thu ngen, in ah nakpi takin thu ngen, lungsim kitam kham a thu ngen. Topa aw, hih nangmah nasem kipsakna hih siampi nasem pen kei kilawm lo hi. Ka kilawm lohna zong tel ing maw taw. Ahi hangin ah Topa in ah hih nong deih takpina ahih leh nangmah hopihna zankam ahi zong sunkam nangmah thu ka lungngaihna sung ahi zongin ah nong hopihna khat teitei hong zasak in. Ci lungsim kitam kham in ah ki-ap in ah. Awle, manglamdang nam nih nei in ah, tua lakah a khat pen, a masa pen sun 12 le nai 2 kikal khawng ka lup laitakin ah, mangman in ah ka inn gei uah, nidang a mission a omte i singlamteh phuh om in ah, ka mang in ah tua singlamteh phungah ding in ah, tua leh ka gei ah, ka khua uah Laipian siate khat zong ding in ah, tuate midang pawlkhat zong ding. Tua leh tua Laipian siapa in ah bang gen ta ding hiam cih leh ka mang a, Sia Khual aw, bangbang ahi zongin piakna bangkim bangkim ah piakkhiatna cih pen a kisam hi in ah, sawm ah khat piakna bek hi lo in ah, sawm ah nih, sawm ah thum dong in ah, nang i up ngam zahzah piakhia in, lungkiang nei kei in, hong ci dih lai in ah. Tua leh tua khit teh tua ka kim ah om mi teng ong mang in ah, hopihna aw khat vei ong ging leuleu in tua pen ka tung lam pan, tua singlamteh ludawn lam pan hi in ah, ka dak to nop hang pen kidak to thei lo in ah, ahi hang a aw ging pen ka zak tak ciangin ah, Topa hopihna mah hi ding in ah ka lungsim sungah ngaihsun in ah, tua leh tua thu teng mah gen in ah, biakna kim ah piakkhiatna om hi. Tu nang zong na lunggulh zahzah, na lunggulh bang in ah, sawm ah khat ahi zong, sawm ah nih ahi zong, sawm ah thum ciang ahi zong in ah, na kisin ngam zahzah Topa in ah na hong sem ding hi. Tua hopihna khat ka na za hi. Tua khit a sawt lo ni khat ni nih khit takteh ka mang khat a om leuleu in ah, tua pen ko i ka khuato lam pian mah uh khat ah, mun khat ah misite i kiphumna khan mualsuang khawng om zihziah in ah, tua leh Tua khan lakah pai in ah, bang hih dingah pai ka hiam cih leh midang lawm le gual nih le thum zong a pai dan hi in ah, a cisate i thaman ngahzah a en ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin tua khan lak ka tun teh ka phawk masak pen bang hiam cih leh, i Zogam sungah Lai Siangtho hong teisak masa Reverend Doctor Kam Khua Thang, tua in ah amah si nai lo hi. In amah hong nusia nong deuh ci leng maw. Tua Sia Thang i thaman bangzah hi ding hiam cih pen ka lungsim ah lunggulh ka hih ciang dong ka hi ve. Ka gei-a mi a om zong hi se lo in ah, a yangah tua dotna khat keimah mah pau khen tua leh tunglam pan a hong gen kha pom in ah, ama pen a za a za a kisim hi ding hi ci hong pulak. Tua leh tua khit teh Sia En No mah zong phawk ka hih ciangin, tua hi leh Sia En No a zong bangzah hi ding hiam ci dong leuleu. In tua zong pua bangmah hong kilawm in ah, amah zong pen a za a za mah in ah a kisim hi ding hi ci. Tua tegel khit ciang kei a phawk ka hih tak ciangin, tua hi leh kei a bangzah hi ding hiam ci ka dot tak teh, kuamah in hong dawng lo ahi ve. Ka hih tak ciang hong nuam pha lo. I bang ahi hangah en i tak dan ah khangsa hih ciangin maw, nop vet lo e maw. Pastor ka hih ciang kum 10 sim bang na a sem khat pen kei ka thaman om lo ahi tam cih pen napi takin ah ka mang sung mah lungkhamna om hi. Tua hi tak teh tua panin ah bangmah hong kidawh lo tak teh, mi pawlkhat tawh paito in ah, ka khua dan uh a yang in ah ko khuasung dan zong hi ngai khol lo in ah, a laizang ah lui lianpi khawng luang in ah tua lui dungzui in paito in ah, tua leh a sak ka tun tak uh ciang tua lui pen, lui lianpi khat pen lei kidoi in ah tua kantan in pai. Tua lei ka kantan laitak in ah, nupi papi lam khat le nih khawng le khangno a tamzaw mi 20 kim khawng tawh lei kantan in pai phei in ah, tua lei ka kantan laitak in ah nang thaman ding pen hih teng hi ding hi ci ka tunglam pan a hopihna ngah leuleu. Tua leh a mite pen kua teng hiam cih zong kitel lo e maw. A yang khangno dan ahih ciang tel in ah, tua panin ah ka khanlawh tak teh, aw, Topa in ah bangmah ka hi het loh laitakin ah ama nasem khat a hong sim hi lei sam ding hi ve, ahi ve maw ci-in ah napi takin ah lungdam in ah ka khanlawh teh Topa tungah lungdamna ka ko hi. U le naute, tuni-in ah i gen nop in ah tapidaw Pasian thu um i hihna sungah eite pen tua Pasian thu upna pen nuam a sakpih ciang ding bek a hong kibawl hi loin, hong kipiangsak hi loin ah, thupiang lian mahmah a sem dingah hong kipiangsak hi a, Jesu kiangah mi tampi tak a tunpih dingah hong kibawl ahih manin ah, nang piakkhiatna tawh ma a pang khat na hi zong, thungetna tawh ma a pang khat na hi zong, na pumpi mahmah a kuankhia zo lo khat na hi zongin ah, nang thaman ding khat teitei Topa in ah a om mateng hong ngak ding, hong kalet ding, hong mitsuan ding ahih manin ah, Topa tungah ki-ap tek ding hi hang. Topa aw, ka thaman bangzah hi ding hiam? Ahih kei leh ka thaman bangzah hi ding hiam cih i ngaihsut teh thaman a om nai het lo ding hi cih i tel le zong maw taw. Tu-in ah Topa tungah i sep theih bang a sem dingin ah, hiam ing Topa kei hong sawl in cih ki-ap a thu a ngen a, Topa a dingah kalsuan i theih nading tua zah hanthawnna kinei ni. Topa in a tan cianin thupha piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang, thu manpha tampi hong